Godmorgen. Arfineq-marlunut tangquli. Tallimanngorneq. Malinnaaviginiarsiuk siullertut. Malinnaasilaassuusi. Ulluinnarni inuuneq suleqqeqqiinnalu. Tallimanngorneq ulapilaassuugut piarnagit. Ullaakkut aallartittarpunga. Soorlu. Peertitsiviit ingerlappat imeqarpugut, imeruunarpaa. Tamakkorpassuit. Maskiinarfimmi. Angallamik umiartorput maskiinalaasutut, qallunaat pigisaat uliusiorfiit uallikkua uasilaarput massakkut. Taakkua paarani. Taakani inunnut nakkartoqaraluaruni, napparsimalerujussuartoqaraluaruni, nakorsaqannginnami taava. Umiatsiamillu imminut annaassinnaalutik, taava annaassinnaasariaqaratsigit ikuallattaqarpat, uliusiorfiit soorlu qaarpata. Taava inatsisaagunarami tamarmi uliusiorfissuit paasisaqartassasoq. Taava ikannermullu amigaataasaraat. Spartariup una allat tiimimi 20 literiusaat atortarparput uninngatilluta. Soorunami ingerlarsuleraangat. Motorit sisamat ataatsikkut ingerlaleraangat 280 liter, 380 liter. Sila apeqqutaalluni tamaarnerput. Taava arfineq-pingasunik nerisarpugut, halv time fri, qulinut halv time fri, ulloqeqqani en time fri, pingasunik halv time fri, tallimanik soraarput. Iluartorujuuvoq. Iluarisorujuuvoq. Nuannarisorujuuvoq. Massakkut silagittorujuuvoq. Umiatsianniaasi angalasuni ulikkaassaaq. Innanniuteqarpugut. Aajuku nilertut marluk 36 illup tungaani. Kaffisoqqammerpoq. Una nødgeneratorput. Sapaatip akunnerani ataaseq aallartittarpara, taava orsussaa takullugu uuliaasuma uulia naammannissaaq. Taava kølevandi naammannissaaq takoreerluta aallartillugu. Nå, taava tamaasa nuuliasiorfik. Sapaatip akunneri marluinnanngulerpoq ingerlaarnissaq. Nerininaq. YouTube maqaasini. Imaqarluarami ajornaq. Maskinistit innatigalugu naammassivoq. Maskiinap mistaaqa taornikuugaluara. Kuppigissaarnikuugaluarlugu. Kisianni coronalerama kamaatilerama qeqqeqatigu. Naammasserusuttaalaarpara ukiup ataaseq affaq amigaatigaara. Maskinmester. Assut massakkut sulillunga iluarinnarpoq. Taava batteriit qamittaariataassagaluarput batteriit naammannersut. Generator. Nødgenerator. Generatoreqarpunga pingasut una taavalu kanniippoq anginerit marluk. Motorillu angisuut marluk. Taava orsussaat takoriarlunga aallartissuuvoq. Halv timeerpoq. Massakkut pausiliipput. Immaqa quttortakkut tikkertulaassuaq kaffisuuta iviernaaterput. Coffee. Polennermiutut kava. Suleriaatik Polennermioqasaagamik aliikkutarisaakka. Oqaatsit kiisa tikkariartulerikka. Bajer Pivo. Quttarfimmiippunga. Alianaattarivoq. Issiavinga ikaniippoq. Tassa ulluinnarni naalakkattaani issiavik. Aajuna Uliasiorfik. Ilaarsinersoq. Tassa aquttarfipput. Angivallaanngilaq angallaterput. 50 meter. Tassanimu. 9 meter. Kisianni nuannarisorujussuuara inuk ajunngitsorujuupput ilaaqqatikka. Aajuna maani kaffiliortorujuupput. Ulluinnarni maani inuuneq ajunngitsorujuupput. Trænertarfeqarpunga arpaffik, cykelit, nukkassaatit, tamakku ajunngitsorujuupput. Kaffisorujuuvoq silami isikkulerlunga. Taassukkulaassuaq. Aajuna utinniarlugu puigakku. Ineeraq. Aajuna siniffik fjernsyni bærbar tamakku isikkivik. Taava allaffeeraq, sofa, skærmi, Apple-ilian pingaarnerpaaq. Qialluni tassa innarluni iluartoq. Taava anartarfik uffaffik. Ajunngitsorujuuvoq. Taakkununnga quliusassinnilaarluni. Nerisarfimmi ikannerupput taava takanani ersaattartarput. Qallunaat nuisanerusarput kanaaliup ikaleqqinniarput. Hold anginerit Manchesterit takusinnaalissuaq sapaatip akunneri tulliani. Takutinniaannarlunga. Ai. Uiulsertugut sapaatip akunneri tamaasa annaasiniaasartussaagatta ilinniarluta. Taava takutilaalerpara.